Minista mũvĩanĩ wa nĩma vaa nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwatambũka kĩsionĩ kya Ũtango kũya Mboni, kaunti ya Makueni, kũvingũa ĩsese ya nĩma ya ũng'ithya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, minista ũũ nĩwakany'a ene viasala sya nduka kana agrovet ĩũlũ wa kũthooesya aĩmi mbeũ fake kana mbeũ ĩtetĩkĩlĩtw'e, ũndũ ũla waweta kana nĩũendee na kũtũnga ĩtina kĩthito kya kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu vaa nthĩ ya Kenya. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nĩ ndambũka ya minista mũvĩanĩ wa nĩma Kenya, Mithika Linturi, na vala wavulana na aĩmi ala maendeesye nĩma ya ũng'ithya isionĩ sya Ũtangwa sub-kauntinĩ ya Mbooni, nthĩnĩ wa mũlati wĩ mwanya na ũla ũũngamiwe nĩ mũvĩa wa nĩma wa silikalĩ ungu wa ĩshirika ya kĩsilikalĩ ya SIVAP, na ĩndĩ ĩtina esa ũtambũka nyũmbanĩ ya kũia lĩu ya Wote kwondũ wa kũnengane mashinĩ ya ũnyasya lĩu. Minista ũũ nĩwaweta kana athoosya ma mbeũ kwĩsĩla nduka sya agrovet nĩmosete mwanya wa ũteea aĩmi mbeũ ila itaĩlĩte, ũndũ ũla ũtambaĩtye ũĩmi, na ũla ĩngĩ nĩ mũisyo kwa nzikayo sya silikalĩ sya kũĩkĩĩthya lĩu nĩwakwatĩkana wa kwĩana. We work day and night to deal with unscrupulous agrovets, wale wanauza mbegu ambazo ni ghushi, sababu mambo ya usalama wa chakula katika taifa letu yanaanza na kuwekwa na mbegu kamili. I sympathize and I'm sorry ya kwamba hiyo mbegu inaitwa nduma iliweza kuuzwa huku, na nimejionea mimi mwenyewe what fake seed can do or the harm it can cause, because the farmers had invested heavily in labor, in fertilizer, but there is nothing much that you can see. Ngavana Mutula akĩkũlya mũvĩa ũũ wa nĩma ũtetheesye kũetwe isese sya ũnyaĩĩkya wa mbeũ isionĩ kũu, nake Minista Linturi akĩkany'a ala meũteea ene nthĩ mbeũ ila itaĩlĩte na kũweta kana nĩmũsikatĩwa. Kũu ĩngĩ akĩumbũla kana kambuni wa silikalĩ wa Kenya Seed Company nũvingũa mbonge sya kũnyaĩĩkya mbeũ isionĩ kenda itonye kũvikĩa aĩmi. We are ready, but we shall not, as government, allow hawa wanabiashara waendelee kutapeli wananchi wetu. Nyinyi mnajua tuko na kampuni inaitwa Kenya Seed Company, na Kenya Seed ni kampuni yetu ya serikali ambaye inauza mbegu. Kwa hivyo, very soon, we'll see, I will sit with them, I will discuss. Kama ni kampuni yetu haijaweza kufungua duka ya mbegu area hii hapa, nione vile pia wanaweza kufungua ofisi ili watu wa hapa Makueni, hapa Utangwa, hapa Mbooni West muweze kupata mbegu ambazo ni kamili. Kila ward, kila ward, na ninawatuma nyinyi administrators wetu, kila ward itafute mahali ambapo tunaweza kuweka fertilizer ama mbegu. Kila ward. We want 30 aggregation centers. Nĩmwenda ũmanya kĩtumi? Twĩthi Wote na waziri etũmanthĩa machine ya ũnyasya mbemba vandũ va kwĩkĩa laminĩ kana mũkaanĩka o lelũnĩ, tũkatwaa mbemba na tũyĩte machine. Ngavana ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ma Ũtangwa masũvĩwe nyũmba sya kũsũvĩa maũsyao ma mũũndanĩ ta mboka na matunda kana cold room, ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ngetha syoo makĩmantha soko. Ĩĩ yetha yĩ ndambũka ya kelĩ ya Linturi kauntinĩ ya Makueni ta minista mũvĩanĩ wa nĩma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.